Moien vum Yannick, vum Marina Moien. a vum Hugo. Mat dësem Video wäerte mir iech lo eng ganz lëschteg a flott Aktivitéit weisen, déi der kënnt doheem maachen. Iert mer awer ufänken, wollt ech iech nach eng Kéier soen, haalt iech wannechglift un déi allgemeng Corona-Virschrëften, an zwar haalt zwee Meter Abstand vun deenen anere Leit dobaussen, maacht déi Aktivitéit och just mat deene Leit, mat deem der wunnt, an oft d'Hänn wäschen an esou weider. Sou, fir déi Aktivitéit hei wäerte mer Spueren nennen. Mir brauche Spueren, dat heescht, mir brauche mol als éischt Pabeiersblieder, wou mer drop molen. An zwar, mir brauchen zwee Hänn, eng Kéier riets, eng Kéier lénks. An da brauche mer zwee Féiss, eng Kéier riets, eng Kéier lénks. An da brauche mer zwee. Hänn an eng Kéier zwee Féiss. Sou, mat deene Blieder, mir hu se elo mam Computer geprint, dir kënnt se awer och einfach mat engem Bic oder Bläistëft oder wat der wëllt op e Blat molen. Wat maache mer da mat deene Blieder? Mir maachen eis e Parcours. Mir hunn elo dräier esou Linne gemaach mat dräi Blieder, wou dann all Kéiers riets Hand, lénks Hand oder rietse Fouss, lénkse Fouss oder zwee Hänn an esou weider an esou weider, esou einfach gemëscht e Parcours gemaach. D'Reegele si ganz einfach, et ass just eng Reegel, et muss een, och zwou Reegelen, et muss een och effektiv mat der rietser Hand goen, wou d'riets Hand ass, an däerf ech net mat der lénkser Hand goen, kloer. An eng aner Reegel ass, ech muss déi 3 Blieder zur gläicher Zäit beréieren. Ok, dat geet net, datt ech dann ee mat enger Hand mech mol stäipen an da ginn ech mam Fouss sou lues. Mir musse richteg sou drop sprangen an déi Blieder zur gläicher Zäit beréieren. Awer lo d'Marina, dat wäert eis dat lo weisen. Sou, da stellt sech dann an Positioun. A lass! Ja, dat war lo net sou grad zur gläicher Zäit. A lo muss vu vir ufänken. Wann een e Feeler mécht oder fält een op de Buedem, muss vu vir ufänken. Net vun hannen. An esou weider. Dat kënnt der dann zu zwee, zu dräi, zu véier maachen, een no deem aneren. Sou, ech probéieren dann. Hopp. Ah, nee, d'Fouss war hei. Yeah, ech hunn et gepackt. Sou, fir d'Saach, wann der d'Saach e bësse méi spannend wëllt maachen, da kënnt der och d'Blieder e bësse méi wäit auserneen stellen oder der kënnt zum Beispill, hei ech hunn elo Zwou Schlappen an ech soen hei, déi Linn hei, déi gëllt net. Dat heescht, ech fänken da, sinn dann hei, muss ech op déi nächst sprangen, an zwar esou, fir d'Saach e bësse méi schwiereg ze maachen. Der kënnt och en Time Challenge maachen, dat heescht, da kuckt der, ween am schnellsten de Parcours ka maachen, ouni, ouni Feeler ze maachen. An voilà. Dann loosst är Fantasie schaffen an kënnt iech och e Parcours duerch d'ganzt Haus maachen, wann der gutt fit sidd. An voilà, dann ameséiert iech gutt an bis den nächste Video. Dir kënnt gären och aner Videoen hei um Site kucken. Et si ganz lëschteg Aktivitéit, ganz schéin Aktivitéiten an dir kënnt se gäre kucke goen an déi ausprobéieren. Sou, mat dësem Video ass elo alles. Dann vu mir, vum Marina a vum Hugo en décke Kuss an bis den nächsten. Ciao ciao!